Saúde harii uma seguru iha munisípiu lima ba vítima violénsia bazeia ba jéneru, hodi bele seguru liután. Doutór Nasionál Apoiu Saúde Primária no Família, Noel Gama Soares hato'o asuntu ne'e iha selebrasaun Loron Internasionál Feto ba dala 48 iha salaun City 8 Manleu, sesta-feira loron 8 fulan Marsu ne'e. No munisípiu lima ne'ebé identifikadu atu harii uma seguru ne'e maka munisípiu Bobonaro, Ermera, Likisá, Covalima, inklui Dili. La'ós ne'e de'it, Ministériu Saúde mós sei estende tan programa ida-ne'e iha munisípiu sira seluk, inklui RAEOA, no iha ne'ebá sei estabelese fatin hodi fó formasaun ba profisionál saúde sira kona-ba oinsá mak sira bele entende di'ak liu ba vítima sira. Ba atensaun, atendimentu ba kazu violénsia bazeia ba jéneru ne'e, komesa harii ona uma seguru iha munisípiu Bobonaro, iha Likisá, iha Ermera, iha Covalima, iha Dili, tanba estende tan ba munisípiu seluk, iha RAEOA munisípiu. Entaun, iha ne'ebá, depois de ita estabelese fatin, ita formasaun ba profisionál saúde sira para bele oinsá sira iha envolvimentu di'ak kona-ba oinsá atu atende ita-nia maluk lezada sira, lezada ne'e temi tanba inan-feto sira no labarik feto sira ne'ebé hetan violasaun. Entaun, kuaze dadus hatudu iha 2023 ne'e, mais ou menus iha kazu 1005 kazus ne'ebé ita hetan. Depois, husi kazu ne'e rasik, tipu de violénsia ne'ebé hetan ne'e maka ofensa simples, ofensa grave, violénsia seksuál ba iha labarik sira. Entaun, ofensa simples ne'e kala iha 73%. Entaun, ofensa grave ne'e 7% de'it. Maibé violasaun seksuál ne'e mak ita lakohi, ne'e ba iha feto ne'e iha 20%. Depois mós dadus hatudu katak husi 20% ofensa seksuál sira-ne'e, violasaun seksuál sira-ne'e, 41% ne'e ba iha feto sira, nia alin feto sira, menus husi tinan 17. Ami, ida-ne'e, ita presiza tau atensaun maka'as. La'ós de'it Ministériu. Portantu, dadus ba kazu violénsia bazeia ba jéneru iha tinan 2023 hamutuk 1000 resin. No tipu violénsia hanesan ofensa simples, ofensa grave, no violasaun seksuál hasoru labarik sira. Enkuantu ba kazu ofensa simples ne'e iha pursentu 63, ofensas grave iha pursentu 7, no ba kazu violasaun seksuál iha pursentu 20. Reportajen Celestina Falo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.